Buat gamer dan ngetik cepat, Yoso HZ61 Magnetic Axis Keyboard ini bakal bikin jari lo terbang. Keycapsnya bulat, perpaduan desain retro dan modern, menggabungkan gaya klasik dengan teknologi mutakhir aksis magnetik dengan 8000 Hz return rate, setara 8 kali lipat kecepatan keyboard biasa. Nggak ada delay, nggak ada misklik. Koneksi Type-C dengan panjang kabel 1,5 meter yang bikin koneksi stabil dan solid. Desain 60% yang minimalis dan cuma 61 tombol, lebih ringkas, lebih hemat tempat, tapi tetap nyaman. Cocok buat setup gaming atau kerja yang simple dan rapi. Punya lebih dari 5 efek pencahayaan RGB yang bisa diatur sesuai mood. Gaming makin imersif, setup makin estetik. Klik link produknya di video ini dan check out sekarang karena stoknya terbatas. Ayo buruan!